það var næst í 400 mann sem, sem að tóku þátt í, í leiknum og ótrúlegu fjöldi eins og þú segir, mjög flott gefandi tréð Ó já Ég held svo lengi að hringja Alveg magnaður Jæja, við skulum sjá hvað kemur út úr þessu Halló Já, góðan daginn Góðan dag Hver það með leyfi? Það Ásgerður, leikskólastjóri Já Já Komdu sæl, ég heiti Gulli og ég heiti Henny Við erum að hringja hérna frá Suðurland FM út í beinni útsendingu Já, hakaði fyrir það Við erum að leita á hvernig starfsmanni hjá þér Já, þetta skemmtilega Eru ekki allir skemmtilegir? Jú Herðu, Guðríður Anna, kannastu við hana? Já Já Er hún hjá þér aukstar? Já, hún hérna inn á deild, ég skal sækja hana bara Gerðu það? Já Þú kannski heldur þig fyrir þig að við séum í símanum? Nú Já, þetta er leyndamál sko Þetta er leyndó Eru þið farið vel með hana? Já, já við gerum já, það, við lofum því. Við lofum því. Það hringin að deildu að gefa ykkur samband. Takk fyrir það. Takk. Takk. Gaman, gaman. Það ég var að stríðin okkur, Gulli. Hringin á deild? Hvaða deild? Já, nú það spurning. Þetta alveg tónlist. Já. Það nefnilega eins og ég sagði, það matatími hjá börnunum núna. Þannig að þetta kannski svona erfiðasti tíminn, en við gefumst ekki upp. Hún verður að svara. Já, já, hún gerir það. Já, góðan daginn, hver það með leyfi? Guðríður heiti ég Blessuð og sæl, hvort ertu í fyrstu deildið annari? Fyrstu deildið annari? Já, á hvaða deild ertu? Já, ég er bara á dvergaheimum Já Hún sem sett á yngri deildinni, Gulli Já, þú ert á yngri deildinni Herri? Já Fattar þetta? Hvað gangi? Við erum bara að leika okkur, við erum föstu dagur og helgi framöndan og stutt til jóla og svona og þú varst að taka þátt Nei, þú varst ekki að taka þátt innum leik En okkur langar samtalið að gleðja þið alveg óheyrilega mikið Í alveg, það ekki Já, í samstarfi við annan aðilega sem ákveða að gleðja þið með okkur Nú Já, ég ætla að lesa bara upp fyrir þig að hér er maður sem að sendi til okkar Grétar Ingi Erlendsson Kannastu við hann? Grétar Ingi Erlendsson Já Jæja, ok já, Hann okay. allavega segist myndi vilja gleðja þig og þú ert einstæði móður með tvö börn en þegar rétt Jú. Já Hann segist ekki að vera vinið hann á Facebook Nei, þetta er rosalega spooky Já Og þú ert vinnur á leikskóla og hann gerir ráð fyrir því að með þessari gjöf sem ég ætlum að gleðja við mig að hún geti nýst sér mjög vel fyrir þig og þína Ok Málið það, við erum búin að vera með leik í gangi hér á Suðurlandi þegar ég samstarf við Árvirkjan Já Þú hefur vantarlega heyrt af því og... ég veit Árvirkjan sko Já, nákvæmlega Og fjölmargir sem tóku þátt og við vorum einmitt að draga úr leiknum okkar og uppkom Grétar Ingi Erlendsson og hann vill gleðja þig með, henni þú vill kannski segja henni hvað hún að fá. Herri, við erum með Samsung Galaxy Tab E spjaldtölvu. Hæ? Handa þér. Já, takk fyrir það. Bara takk, ha. Nei. hvernig líst þér að það svona góðum fyrstu dag? Það er bara rosalega vel. En kannast þú ekkit við manninn? Ég nú ekki alveg vil, sko Stelpur Grétar Ingi Erlendsson Grétar Ingi Erlendsson Já Ég það ekki Já, emmitt já, það er eitthvað sem er grunaða, sko, en já En ákvæmlega Eru þið vinir eða af hverju er hann að tilnefna þig? Ég hef ekki hugmyndu, nei, við erum ekki vinir en, Við vitum hver, þú veist, hver er og En er það ekki bara gaman? Já, það bara rússlega Þetta yndislegt. Hvernig lífið annars í dag á leikskólanum? Herðu, það bara fínt. Það náttúrulega krakkarnir svona smáælt. Það náttúrulega að koma jól og svona. Já, já. Fyrsti jólasveitin fyrir að koma líka? Jú. Hann kemur í nóg. Það alltaf spennandi. En, Guðríður, þú getur komið til okkar þegar þú ert búin að vinna.
Okay. Komið til okkur upp á Suðurlandi FM og fengið kaffi og smákökku og knúsa okkur aðeins. Já. Ha, ertu ekki til í það? Hvað eru þið til húsa? Við erum í hvíta húsinu á Selfossi á annari hæð. Já, ok. Bara mjög einfalt mál. Yeah. Knúsaðu Grétar þegar hún hittir hann næst ég verið að gera það og þarna bara innilega til hamingi með þetta og þetta mun vantilega koma sér vel fyrir jólinni eða vantilega bara já. Undir jólatrét Nákvæmlega Herru, hlakka til að sjá þig í dag Já, sömuleiðis, herru, takk fyrir þetta Takk fyrir þetta Sömuleiðis Bless Já, já, þetta var skemmtilegt Mjög skemmtilegt, náðum að koma nóvart Já, sérstaklega þegar fólk svona kemur aðeins af fjöllum Já, mér finnst það skemmtilegast En Grétar Ingi, þú ert búin að gera góð verk í dag og Guðríður hann að færa þessa glæsilegu spjaldtölvu Við gefum hana Frá árvirkjanum